Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче 47 проект пурнӑҫланать. Инвестицисен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 31 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика хыснинчен 25 миллион, вырӑнти бюджетран 3 миллион тенкӗ, тепӗр 3 миллион тенкӗ халӑхран пуҫтарнӑ. Ку кӑтартусене Хӗрлӗ Чутайсем районӑн ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май аса илчӗҫ. Кӑҫалхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ултӑ уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетме тата малашнехи тӗллевсене палӑртма йӗркеленӗ ларӑва Чӑваш Ен Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Кӑҫалхи ҫул муниципалитет пӗрлешӗвӗсемшӗн ҫӑмӑл мар пулнӑ пулин те чылай енӗпе ҫитӗнӳсем тума май килнӗ. Строительствӑра, ҫул-йӗр тытӑмӗнче, ял хуҫалӑх продукцине туса илес енӗпе ӳсӗмсем пур. Районта инвестици проекчӗсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр отрасльте ҫивӗч ыйтусем те ҫук мар. Сӑмахран, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫамрӑк кадрсем ҫитменни палӑрать. Педагогсен квалификаци шайне ӳстересси те тӗп тӗллевсен шутӗнче. Ял шкулӗсене ҫӗнетес енӗпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗх вырӑнне Мӑн Этмен тата Хӗрлӗ Чутай шкулӗсене палӑртма пулать. Юсав ӗҫӗсемпе Иван Моторин та паллашрӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама республика хыснинчен 19 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Пӗр миллиона яхӑн вырӑнти бюджетран. Пӗлтӗр Мӑн Этменти шкула 14 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха. Кӑҫал ӑшӑтмалли тытӑма улӑштармалла, ҫутӑ хатӗрӗсене вырнаҫтармалла. Ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Ҫулсене юсасси чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче. Тунӑ ӗҫсем самаях, анчах та каламалла ҫитменлӗхсем те пирӗн пур-ха. Пӗрремӗшӗнче вӑл ҫулсене йӗркене кӗртсе пырасси. Енчен те ӗҫсене туса пыратпӑр пулсан та, анчах та ҫулсене йӗркелесе пыма, халӑх тивӗҫне тивӗҫтерсе пыма чӑнах та укҫа-тенкӗ сахалтараххи пире чӑрмантарать. Иван Борисович патне ҫитертӗмӗр, вӑл пире тимлесе итлерӗ. Шутлатӑп, ҫитес вӑхӑтра, ҫитес ҫул ҫак ыйтусене республика шайӗнче районсене, муниципалитетсене йӗркелесе пама кирлӗ тесе. Канашлура туризм ыйтӑвне те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем ытларах чухне музейсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе 121 ҫул каялла хута кайнӑ музея тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ӑна валли 7 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Музейра тӗрлӗ ӗҫсем ирттерессине пӑхса хунӑ. Чи пахи ӗнтӗ вӑл никӗсне ҫирӗплетесси, мӗншӗн тесен ҫак ҫурт ҫулӗ нумай ӗнтӗ темелле. Шалти ӗҫсене, шыв кӗртесси тата тӗрлӗ ӑшӑ кӗртессине пӑхса хунӑ. Тата укҫа мӗн ҫитет, тата ыттине те тӑвасшӑн. Иван Моторин ларусенче яланах уҫҫӑн калаҫма, пурне те калаҫӑва хутшӑнма ыйтрӗ. Залра пухӑннисем чылай ыйту пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.